Bonjour les enfants. Voilà qui nous on devait se voir pendant les stages vacances, mais malheureusement il n'y a pas de stages vacances au Cri des Villers de la ville. Mais on va faire un télé stage nature vacances. Et pour cela, je vais inviter mon ami Lombricus. Mais il dort, Lombricus. Regardez où il dort ici. Il dort dans ma poche. Allez Lombricus, on va aller au boulot. On va aller travailler. Voilà Lombricus. Bonjour Maximo, comment ça va? Ça va Lombricus et toi? Ça va bien. Dis, est-ce c'est vrai qu'on va aller montrer les petites bêtes aux copains? Mais oui Lombricus. Mais aujourd'hui tu sais comment je vais t'appeler? Je vais t'appeler Corona Lombricus. Corona Lombricus? Corona Lombricus. Bien. Corona Lombricus, les matériels qu'il nous faut. Regarde. Un bocal et un pinceau. Et pourquoi un pinceau, Maximo? Parce qu'aller chercher des petites bêtes, ça peut être dangereux. Dangereux? Ah oui, t'as raison. Mais pas pour les humains. Dangereux pour les petites bêtes. Alors, avec un pinceau, nous, on prend pas de risque. On y va, Maximo? On y va chercher mes copains? On y va, Lombricus. Voilà, les amis. Les petites bêtes, ils se cachent soit sous les bois morts, soit là où il y a des feuilles mortes, ou bien sous un caillou. Ici, regardez, il y a un bois mort. Je pense qu'il va y avoir des petites bêtes. On va aller jeter un coup d'œil. Oh là là, ici, il y en a plein. Viens, Maxime, on les attraper. Et là, qui était Mimi, toi? Eh bien, maintenant, on va te dessiner. Alors, tu peux la dessiner directement en l'observant et en regardant tous ces détails. Ou je vais te donner un petit quelque chose qui peut t'aider. Tu peux demander à ton papa ou ta maman de te prêter son GSM. On va aller faire une belle photo et après on va dessiner dans la photo du GSM et là on pourra l'agrandir, rétrécir et voir tous ces détails. Maintenant qu'on a pris une belle photo d'elle, on va aller la relâcher. On te met là. Et on va la relâcher au même endroit. Au revoir, petite bête. Ce que je veux maintenant, c'est que tu dessines la bête, mais telle qu'elle est, mais grande. Elle doit faire toute la feuille. Je ne fais pas un petit dessin, sinon un grand dessin de toute la feuille à 5. Maintenant, il faut lui donner un nom, un chouette nom à notre petite bête. Toi, moi, je vais t'appeler Clo-Clo. Waouh! T'as dessiné mon ami Clo-Clo? Maximo, t'as dessiné Clo-Clo, mon ami? Waouh! Waouh! Maximo, je vais t'expliquer qu'est-ce que j'ai fait moi et Clo-Clo dans la nature. En fait, dans la nature,
nous mangeons des feuilles mortes comme ça. On mange des feuilles mortes. On mange des petits bois morts aussi. Et après avoir mangé tout ça, nous transformons les bois morts en du compost. Regarde, du bon compost pour la nature. Mais Maximo, tu sais, parfois il y a des gens qui jettent comme ça du plastique. Et nous, on vient et on essaye de les manger, on les mange. Pouah, dégueulasse! Parfois, il y a d'autres qui mangent comme ça, qui jettent ça, du papier aluminium. Et nous, on vient, on essaye de les manger. Pouah, dégueulasse! D'autres des bouchons. Et nous, on vient, on essaye de les manger avec mon ami Clo-Clo. Et pouah! D'autres, parfois, même de la frigolite. Regarde, nous, on va... Pouah! Parce que nous, Maximum, nous mangeons que ça, des feuilles mortes et des bois morts pour faire du bon compost pour les plantes. Tu comprends, Maximum? Mais oui, Lombricus. Alors, les enfants et les adultes, ne jetez plus jamais ça dans la nature. C'est mauvais pour nous. Merci et à la prochaine. Et voilà les enfants, une belle activité nature à faire avec vos parents. Et envoyez-nous vos dessins à la page du Crier ou à la page Facebook. Et nous, on va se faire vraiment un super plaisir à publier vos beaux dessins. Merci beaucoup et à une prochaine. Au revoir.